Tónlistarmaður vikunar var að senda frá sér nýja plötu í vikunni. Þetta er Albert Heiðar Guðjónsson eða Ali Buki. Velkomin, Ali. Takk að þið fyrir. Já, þetta er eiginlega ekki plata, þetta er kasseta. Já, kasseta segi ég. Já. Þetta er allt frumsamið efni. Já, þetta er allt frumsamið efni mig og, já, og frænda minn líka. Og hvað, þú gefur þetta út sjálfur? Já, ég tekur upp meiri sér sjálfur, frændi minn. Og við gefum út, ætlum að selja þetta. Já, þess að seljum þetta, vonum það alltaf. Já, seljum, já. Ef að sjónin er ekki að bregðast mér, þá eru hér lög eins og rockabitti. Rockabilly Boogie Tonight. Já, það getur passað. Það er svona rockabilly lag. Já, já. Með boogie feeling. Já, já, já. Og hér er lag sem að myndi vera hvað, rock. Rock to the bebop. Já. Það er rocklag með... Já, þá með bebop feeling, væntanlega. Já, hvað hefur heyrt það? Nei, ég bara gat mér þess til. Ef mér skjöplast ekki, þá syngur þú aðeins á ensku. Já, mér finnst að rocka í að vera sungið á ensku. Þeir hafa gert það allir þessi stóru og mér finnst nú alveg ómögulegt að ég fari eitthvað að breyta því. Allt í hennu. Já, við skulum þá fyrir alla muni ekki hafa þetta lengra heldur. Já, þetta lag heitir... Gefa alla búgi í tóninu. Já, þetta lag heitir... Þetta er titillagkastunar. Já. Og heitir Rockabilly Boogie Tonight. Eins og kastan heitir Rockabilly Boogie Tonight. Já. Rockabilly boogie bap, rockabilly boogie, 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 rockabilly boogie bap, rockabilly boogie tonight. Rockabilly boogie bap, rockabilly boogie. Fyrirgjöðu, er þetta lagið? Já. Rockabilly boogie tonight, endur tekið í sífellu. Nei, svo kemur alltaf sko næsta einnig sem Billy rockabilly boogie. Það sem sagt að ræða lag, þar sem að textin er orðin Billy, boogie, baby og rocka, ræða saman á mismunandi vegu og endur tekið í sífellu undir þessu leikinn klassískur þriggjahljóma hringur og melodían er bassafrasi sem notaður hefur verið í milljón rocklög. Er það? Já. Svo náttúrulega viðlagið, það er ekki einn, sko, það er rock, rockabilly boogie. Í viðlaginu þá verður orðið rocka styttri útgáfa og verður að rock sem er þá frítekið í upphafi hverrar hendingar, eða hvað? Já. Fyrirgjöðu, hver leyfði þér að koma hingað í viðtal? Það var bara maður hérna í dagslöfi. Maður, bara maður, veistu ekki hvað hann heitir? Nei, ég man það ekki, hann var svona frekar svona lágvaxinn, lítill. Sigurður Valgeirsson? Já. Sko, ég hef nú verið að skoða þessa beiðni hérna, dagskráð beiðni, þar sem ég beðið hann að taka viðtal við þig. Ég sé það núna að þetta er ekki tilkomið hér innan hús. Þetta er skrifað aftan á vísanótu frá lukkuturninum við Hverfisgötu. Ha, vísanótu upp á 267 krónur og undir er skrifað A Boogie, 94. Já, það er það. Sko, þetta gengur ekki svona. Það verður að fara að taka fyrir það hvaða sauðnaut sem er geti álpast hingað inn í þáttinn bara út á það að hafa verið að gefa út plötu. Þetta gengur ekki. Kassettu, ég var að gefa út kassettu. Þegi þú. Já.